Des vacances au Maroc. Rachid, un garçon de 8 ans, habite en France. Vient passer des vacances chez ses grands-parents au Maroc. Avec sa grand-mère, Rachid découvre comment on fait le pain. Il assiste à toute l'opération jusqu'à la sortie des galettes du four qui se trouve au milieu de la cour. Puis il fait une promenade avec Jeddi dans le village. Il marche sur des pistes pleines de poussière. Jeddi s'arrête devant la boutique qui fait aussi café. Il s'assoit sur une caisse. On sert un Fanta à Rachid. Il le boit très vite. Les gens viennent saluer Jeddi. Il embrasse aussi Rachid et lui offre des cadeaux. Des bonbons, des boissons, de l'argent, un chapeau de paye, une djellaba de laine, du fève grillé, des olives, des dattes et des figues séchées. Tout le monde se connaît et parle de la même chose, l'absence de la pluie. Tous sont persuadés que l'arrivée de Rachid portera bonheur à la région et fera venir la pluie tant attendue. Un homme dit, cet enfant est venu nous annoncer la pluie. Ça se voit sur son visage. Il ne dit rien, mais tout indique qu'il est porteur de bonheur nouvelle. D'abord les questions. Je réponds aux questions. Où se passe l'histoire? نشرح لكم السؤال. Où se passe l'histoire؟ يعني فين كيدوروا الأحداث ديال القصة هذه. الاسطوار شنو هما شنو هو المكان فين كاينين. يعني فين كاين. قرينا في الجزء الأول قلنا رشيد un garçon de 8 ans يعني عنده 8 سنين habite en France يعني يسكن في فرنسا vient passer des vacances chez ses grands-parents au Maroc يعني جا باش يدوز الفاكونس اللي هي العطلة مع chez ses grands-parents يعني مع العائلة ديالو مع جدودو مع الأجداد ديالو جدو وجداه au Maroc يعني فين في au Maroc اش كتعني المغرب دونك هنايا où se passe l'histoire c'est dans شنقولوا au Maroc يعني اش غنكتبوا هنايا في السؤال الاول au Maroc يلا نكتبوا كاملين au Maroc au Maroc. Deuxième question. Que découvre Rachid chez ses grands-parents? Que découvre Rachid chez ses grands-parents? اشنو اكتشف رشيد عند العائلة ديالو؟ شنو ديكوفرا؟ شنو اكتشف تما؟ اكتشف كيفاش كيصنعوا الخبز لا عندنا الخبز هنايا نقرا لكم الجمله avec sa grand-mère Rachid découvre comment on fait le pain شنو هو le pain الخبز هو الخبز لو بان عندنا هنا هو الخبز ولا كاع داك الحلويات اللي تيكونوا اباز ديال بحال الخبز يعني الحلويات لي غاليت كلشي دونك هنايا شنو il a découvert que découvre Rachid chez ses grands-parents قلنا il découvre comment on fait نكتبوا كاملين comment fait le pain Troisième question, avec qui Rachid fait-il une promenade؟ مع من دار هذيك الجولة في القرية؟
قلنا مع جدي. avec جدي. Donc هنا il fait une promenade avec جدي. Il fait une promenade. Oui, il fait une promenade. Une promenade. Promenade avec جدي. Donc avec جدي. Quatrième question, tout le monde parle de l'absence de quoi? Coche la bonne réponse. هنا يقول لك يعني هذوك الناس ديال القرية ديال تما كلهم كانوا كيهضروا على واحد الموضوع مهم. شنو هو هذاك الموضوع؟ واش دو لا غراند مير يعني كيهضروا على الجدة، ولا دان امي يعني الصديق، ولا دو لا بلوي؟ دو لا بلوي كانوا كيهضروا على لابسونس ديال لا بلوي، يعني ملي كان ما بقاتش عندهم كتصب عندهم الشتاء، الناس كلها بدات كتقلب يا ربي تصب الشتاء وداك الشيء. يعني حيت عارفين الفلاحه كلهم كيبغيو الشتاء تصب باش تنوض لهم الزراعه ديالهم. دونك هنايا كلهم كانوا كيهضروا على نكوشيو لا بون ريبونس. سي لا troisième ريبونس دو لا بلوي. الجواب الثالث. نعم. ندوزو ل 5. Est-ce que les gens du village ont bien reçu Rachid? واش الناس ديال الفيلاج كلهم رحبوا برشيد ولا لا؟ نعم. رحبوا به ولا لا؟ إذا نجبدوا الجملة اللي كتبين لنا في النص بأنهم رحبوا به. كاين عندنا هنا واحد الجملة les gens viennent saluer جدي ils s'embrassent. Embrasser aussi Rachid. باسو يعني رحبوا به مزيان. il lui offre des cadeaux. عطاوه دي كادو. شنو هما دي كادو؟ دي بونبون، دي بواسون، شنو اخر تاني؟ دو لارجون. عطاوه الفلوس، عطاوه دي شابو بيلي دي شابو، عطاوه هذوك القبعات، عطاوه جلابه دو لين، عطاوه جلابه ديال الصوف، عطاوه عاوتاني قلنا دي زوليف دي دات، عطاوه دي زوليف الزيتون، عطاوه لي دات. شنو هما لي دات ولا دي دات؟ شنو هما تمر دي فيغ سيشي، داك الشريحه وداك الشيء. دونك هنا رحبوا به ولا ما رحبوش به؟ رحبوا به. وشنا هو الجمله اللي كتبين؟ قال لك هنايا سولي لا فراز غنسطروا عليها. ها هي لا فراز الاخرى في الباراغراف الاولى. il lui offre des cadeaux, des bonbons, des boissons, de l'argent, des figues. نقول شي هادشي عطاوه ليه في سميتو في الفيلاج. Je dis bien le exercice 6 prononce les syllabes. غادي نقراوهم مفرقين ياك. يلا تبدا لنا مريم. il assiste à toute l'opération jusqu'à la sortie des galettes du fort. Très bien. دابا 7 لي لي مو. يلا زينب لي لي مو نقراو هذوك الكلمات. يلا. vacances non on اس في الاخر ما كنقولوش لا اي. vacances هذيك اس ديال اش؟ ديال بلوريال. زيد vacances. الكلمه الثانيه اوبيراسيون تي اي او ان كتنطق في الاخير سيون. Opération. Zid. Boisson. Très bien. Griller. Paye. نعم. Très bien. ندوزو دابا ل 8. لي لا فراز. يلا يوسف. Je dis s'arrête devant la boutique qui fait aussi café. Il s'assoit. Non, c'est il s'assoit
S'asseoir sur une sur caisse. S. Une caisse. Une